my voice dey, I suppose start with, "Although we've come to the end of the road." Allow me sing the song now. Still I can't let you go. It's so natural. Oh. You dey too forward. We don plan say I go start, you go join me. So even before you wear red like tomato wey don spoil. Thank you. Either way, with the key wey I bring in now, you should be excited that look. You spoil the thing now. I gave him a very deep key, baritone, all blended key. We go spice up the song. Blender. You gave a key baritone. Our people wey dey for house, una don know. Every time when the Ezuku Chukwu the Anukubi come inside studio, from 6:30 go reach 7:30 every weekday, action is about to happen. As Nigeria dey like this, everything wey concern us inside obodo Nigeria, na we dey carry come first. For politics matter, we dey discuss the matter without fear. Give you license to chook mouth inside and talk am the way the thing take be for body. Today, we get big announcement. Big one. Announce give una. Nkubi, over to you. Hi. From the deepest of my heart, hey, from our heart. We don't know as we want to break this news to now. Well, we have come to the final bus stop. Na here we go finally draw the curtain on top of this program wey we start from 2014. Hey, hey, from 2014, na here we go draw the final curtain of As E Dey Hot. So today na the last episode of As E Dey Hot. We no go see, una no go see As E Dey Hot again after today's, oh. Our people wey dey for house, wetin my brother Nkubi dey try dey talk na say since November 10, 2014, when we dey come here every weekday, dey carry all the action tori wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring dey give una, dey discuss the way the matter take dey, come allow una chook mouth on top. After today, after today, make una check una calendar. After today, wey be 28th of November 2019, no more As E Dey Hot again for una television. No be just say no more As E Dey Hot. When we say no more As E Dey Hot, e mean say we no go dey come una television from 6:30 every weekday. But we go dey una mind, una go dey our mind. And the most important thing na say Nigeria, our great country, must dey on top our mind. Exactly. If una see me and Nkubi, una go see say our face dey different here. When we start this journey for 2014, e get the way wey be say our face dey. Me, I know say I don change. I no know whether Nkubi go agree say he don change. Me sef change now. If you change, why me no go change? Look at my face very well. Wetin change? Wetin change for you? I added more flesh. You no get flesh before. Which way, where you get flesh? Where the flesh dey? Show me. For hand. Which hand? The cloth don cover everything. For neck. Even for my eyebrow. Hey. For eyebrow, you added flesh. I added more hair. Yeah. All join. So our people wey dey for house, we go just carry una through some of the journey wey be say we experience in the past. Una go know say every time when me and Nkubi come here, me as the man wey dey talk truth, and me as the man wey dey talk truth as well, because if they claim say you dey talk truth, dey talk truth, and you wan come take this same statement, this your saboteur kind of attitude, you wan take end am here, e no go work. On this day wey we suppose dey talk, make we embrace ourselves, make we know say yes, the fight wey we don dey fight for how many years, at least say we no go fight am again. You wan come still maintain that fight, take say you wan take win, carry. I no dey fight. I say me wey dey, you know whether I wan talk say you too wey dey talk true. When me wey dey talk true, and Nkubi wey dey always dey fight the truth. Wey dey always talk true too. When me say if I talk true, e go turn am to fight. Make una watch some of our old video clips. All the time when we say we dey fight, and all the time when we say we dey join mouth together to speak, say Nigeria na our great country. Make una enjoy this our throwback as we dey go back. Make una see some of these our action videos. Everybody knows say on the 1st of October, Nigeria dey celebrate her independence. And this October wey pass so first, on Thursday last week, Nigeria celebrate 55 years of her independence from British rule. E get one interesting thing wey happen wey shock plenty people. Dem say when dem carry the list of budget go give Oga Presido, say, "Mr. President, see how much we wan spend to do independence party." Dem say Oga Presido come look am, look am, look am, look am, come tell him wife say make she bring him recommended glass. As she carry him recommended glass come, he come begin dey see all the zero, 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 zero wey dey for the back of the money. Say he see one, he shout, "Chey!" Say make dem give am in black biro, emphasis, black biro. And Oga Presido biro dey get eraser. As Oga Presido carry the biro, na so he strike out all the zero. Strike out all the zero. Strike out all the zero. Strike out. As he dey strike out all the zero, people wey dey back dey shout, "Hey, what is he doing?" He strike all the zero, strike am, strike am until the thing remain only 70 million. He say if dem no fit use this 70 million do the party, make everybody dey their house. Say left for am sef. Na only one cake, small one with small candle on top, wey dem go light fire and him go blow am. Na him go use for the independence celebration. Say if no be 70 million, make everybody dey go. And our brother Chukwu don also finally don come in. Then make we also hear from am. Make e no be say we no throw the gist or probably throw the introduction give am. Make e no come dey carry person for mind say, so na so e take carry me for mind. So you're welcome. Nigerians don dey wait for you since. Thank God say you know say Nigerians dey wait for me. And why dem dey wait? Why dem dey wait? You remember this song? We will wait upon the Lord. There is no song like that. Now the reason why dem dey wait na because of say no song like na me be the man wey dey carry truth dey come. Young man, no be about truth. Dem don see you finish. No be about truth you wan talk here. You cannot deliver. Hey, you will not. Which one you cannot deliver? You will not deliver. No be so, I just dey talk say no, it's almost as in deliver to the people of Nigeria. Well, if you are saying I cannot deliver, you cannot deliver as well. So na the same. Make we explain. No, but why you come dey look the deliver like say na so I dey swear for you? No, no, you shebi deliver dey for the statement. Make we accept am like that. But Lai Mohammed, Alhaji Lai Mohammed talk say President Muhammadu Buhari don deliver. Oga, no, no, na Oga Lai Mohammed talk that one. Na me, I So why can't I use that you cannot deliver? Why can't I say it? They give me any responsibility. They give me leadership responsibility to know whether I fit deliver or not. Because I know myself, I can deliver. Okay. He go court, go clear him name, abi he no go court? He go court. No, no, wait, wait, wait. He go court, abi he no go court? No, no, no. How can the chairman of a party in Kogi State dey tell us say make una vote for person? Say if he become governor, he go return 11 billion naira. That, excuse me, excuse me, excuse me. Accepted, accepted. When it comes to that, I accept. That's an indictment. No, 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 I You don already accept say the person na criminal. If na that one, accepted, because that was the worst statement that will come from an individual. Chairman of which party? As a matter of fact, chairman of which party? Don't make it a political thing. Don't make it a party thing. What is wrong with you? Why is it not a political thing? Don't make it. Which party? Hey, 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 yourself. Don't make it. No dey point me. No dey point me. Don't make it a party thing. Don't make it a party thing. No dey point me. I think I dey express myself. But which kind of express yourself? You come dey point. I think I dey express myself. You come dey point out to me. You think say na only My hand no reach to express. That's why I dey take this to express myself. Don't make it a political thing. Respect yourself on this show. Respect yourself on this show. Respect yourself on this show. I don dey warn you. Respect yourself, Chukwudi. Chukwudi. Chukwudi, how many times I call you? Come here, they say Nigerian youth, Nigerian youth. They categorize yourself as Nigerian youth. What am I if I'm not a Nigerian youth? Wetin I be? Which Nigerian youth you be? Do I look like an old man? We the youth, wey even when the matter concern, we no dey even dey talk. No, let me talk wetin I no go talk here o. Dress like 1992 elder. You come there, dey tell us say this thing. Wear cap like who wan settle land quarrel. Please, no, look, look, Chukwudi. I recall somebody dey talk say if you hear gbu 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 for another man door, you sef suppose open to know say, ah, who be the person wey dey knock this door? Even if na to know say, okay o, na this person door you dey knock, or na one person dey knock the door, make him just get that mental picture. How we go take fit correct the fact say wetin concern you na your business? Why you dey chook nose inside another person matter for security issues? Now, if that's our Tafia mentality. Mentality, we need to bring it back. If we want to help ourselves. That's the Gbeborun mentality. Yes, you need to Gbeborun to your neighbor to understand what is going on. Because sometimes you cannot help yourself. Now other people na go help you. Very true. Somebody who armed robber dey in house, he can't shout. He can't even go out. Now the other person wey dey that house na go fit shout. So one thing that we need to do, which we are not doing at the moment, is communal policing. Communal. Yes, even though government no gree for private police, state police rather, let the community, each community, know themselves. Know people that stays within, around them. If they no get a fence to fence the whole place, it's okay, this is our own, this is it. But there's a road that leads to the community. If na small small gatehouse they put there, so as people come into the place, they will know that, okay, this person does not live in our. After like 6 months or 1 year, the maiguard or policeman or what do they call them, the gate man, whoever is at that place, should be able to know the people that live in that area. Okay. So that if any stranger enter, you be able to say, okay, oh, this person, e no be our person. Very true. No, it's not a laughing matter o. It's not a laughing matter because, no, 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 no. It's not a laughing matter because Nkubi, dem dey talk say na from clap na im we dey know how dance go dey. Now the thing don set. Oga Presido talk say, based on the way wey this our system dey, people wey be say don become minister, some of them, no be the work wey dem put them there dem dey do. So he wan allow make things dey okay before he put ministers. But Nkubi, did he promise September or not? He did. Nkubi, is today September 30th or not? It is. Nkubi, where the ministerial list? Are we on is coming or we dey wait? No, you go answer the question. You must answer the question. You ask, you put up issue. Instead of make me and you do the normal thing we dey do by looking into the issue, you come dey throw am to me, dey make me feel say I be the guilty one in this case. It's not about being guilty. No, you must speak the truth. Na you don present am. You must tell Nigerians the truth. Make we just use am sound warning. No be say we dey sound, we no just sound because No, no, no. Chukwu, you need to sound the warning. We go sound warning, because the same way me dey sound that warning to you, say you, at least sometimes make you dey behave yourself. The way we dey take relate issue, you and me trying to pari passu issues, and I sure say at least we identify issues and present it to Nigerians. The same way we go take at least sound that warning to people wey dey, But you know say na person wey dey under pressure, na him dey sound warning because you know say for here the thing dey hurt you well well for body. No, no, no. Na you just leave am, just leave am. No, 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 no. Just leave am like that. Under pressure, wan sound the warning. Just go ahead and sound the warning. Just leave am like that. Because if I start with you, if I start with you this 1st of March now, your body go tell you. If I start with you this 1st of March, based on plenty things wey dey happen for this country, when we say based on plenty things wey dey happen for this country, the one wey we dey talk about now, when e happen, under whose administration e happen? Dem no set up committee. Committee. Dem no set up committee. Gịnị ka committee meziri? What did the committee do? Committee no go do im work. Okay, tell me the result of the committee. Thank you very much. If dem Tell me the result of the committee o. Nkubi, make answer my question. Dem set up committee or dem no set up committee? Chukwudi. No, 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 no. Dem set up committee or dem no set up committee? Wetin be the whole essence of setting up a committee? Thank you very much. The whole essence of setting up a committee in the first place na to show say you take that matter very, very serious. And? Why you dey pay your pikin school fees? No, and? No, why you dey pay your pikin school fees? Why you dey pay your pikin school fees? We see the seriousness of this matter. Thank you very much. Indeed, we see am. E show say, we see am. E show say some people. E still dey the administration. E show say some people no do wetin dem suppose do. He was still a minister till that administration end. Goodluck Ebele Jonathan when he been try to change University of Lagos to Moshood MKO University. You know, you go also see say e be like say he dey find something and, you know, to gain the heart and to win the interest of a certain group of people. And make we use style honor this man. Look for something wey be say, because see, na so, na this wey dey happen be this. If they get one particular place, maybe they get one river for una village, and that river, people don neglect the river. Now one man wan come out as to contest as local government chairman for that place. He come look say people dey go this river o. Make I use this river take trap some people. Wetin he go come do? He go come begin to plant flower around the river, come turn the place to tourist site, come begin dey put people wey dey sell market, so that the river go dey beautiful. People go say, ah, this governor or this local government chairman don try. This our river wey we love so much. E don decorate the place so that people go begin dey go there. We suppose give am better hand. No, e resemble the same kind thing wey our leaders dey do. And then why e come be say, you no ask yourself say why e be say two different times we dey use the same man, Chief MKO Abiola, strategically for democracy. You don talk am say all our relevant agencies suppose dey conduct thorough investigation so that once the case don dey clear, we no go continue, I go speak English, to dey dilly-dally or dey waste time. Oga Gift dey call us back from Abuja. Madam Gift. Na person, na man voice we hear. Oga Gift, good morning and welcome to As E Dey Hot. Good morning. Oh. I talk am now. I dey intelligent now. I dey intelligent now. Now. I don hear you now. Which one be madam? Why you go call man, madam? Oga Gift, ride on, we dey hear you don do, you don do. Professor Nwokobia CC, una don try well well. Like I talk before, when we carry masquerade come out last, if we allow una dance too much, e go come be like say the king, una dey take the attention comot from the king. So we go allow the masquerade make dem go inside back. Those wey be say try call, but the thing no connect because of say our line na hot cake. We appreciate. Make una continue to dey watch. Na una be the reason why we dey here. Make una dey give us una support dey go. Until we come back again tomorrow with another topic wey dey comot plenty smoke. Nkubi. From me wey be Nkubi, I go say bye bye. Till tomorrow. Which one be from you wey be Nkubi? I say until we come back, I come try and give you. You say until be you wey be Nkubi. Na only you dey here. Na only you dey here. If you like. You are very selfish. I know say a lot of una go remember those very moments, those moments wey different, different kind of drama happen on top of this program. I mean, I say if una see the various videos, na go see different episodes, different scenarios, different story, different activities. Na im play out for those videos wey una watch. Those are memory lanes wey we sef we no go everly forget. Unto say now now also dey give us that ginger to dey put out those important informate. And when I mean important informate, important informate wey dey even dey vex to the point wey be say me and my brother Chukwudi here we go dey fight, dey throw words at ourselves, dey cause problem for ourselves. Unto say we want make everything make e go in that line wey we want. As my brother Nkubi don talk, no matter how the matter take be, una go know say we dey argue with passion, dey argue our position. Sometimes e go be like say we dey fight, but at the end of the day, we go keep aside our differences because if we check am o, the best result wey we fit get for this country na result wey go favour everybody inside obodo Nigeria. And if we talk say make Nigeria better, no be about who Nigeria better for. Na about Nigeria better and everybody wey dey inside the country enjoy that betterment. If we dey talk of say light stable for this country, no be whether you vote for this party or that party. If we dey talk about security dey, no be whether you vote for this party or that party. Na everybody inside obodo Nigeria go benefit from country wey be say e good. So as me and Nkubi, my brother, come here sometimes, dey chook our mouth together, dey talk one. Make una know say all those fights na fights wey be say because I dey talk true and Nkubi sometimes dey fight the truth. Nkubi sef dey talk true. Ah, I dey like that thing. I dey talk true because for me to stand, take my own ground, stand my ground, na wetin I believe in as well, and na truth my own side. Wait, which ground? Where you stand? Ground. Where the ground? No be that like idiomatic. As me and you dey, who stand for ground? I know, wait, as me and you, because no dey confuse people now. The fact say we say today na the last day no mean say you go come dey cause confusion for people now. I'm trying to be calm. Which calm? You stand your ground. Which ground do you stand? Who is stand? Me and you now. Make una look who dey stand ground here now. I'm standing on something. Which something? You are sitting, you are not standing. But I'm sitting on something. So you say you are I am sitting on my ground. You are sitting on the chair. I'm sitting on my ground. I'm sitting on the chair and standing on my ground. You can't be standing on your ground. Am I not standing? I'm not saying. Am I not standing too? How? You can see. I'm standing. You are hanging. You are not standing. You go hang. No be say dem go hang you. I mean, I'm just. It's a literary expression. You go hang. It's an idiomatic expression. Oh, na idiomatic. When I state here, it's na idiomatic expression. Wetin you call am? Make we no fight today. Na last day. Move on. Move forward. Well, then also moving forward, we know how this drama take start in 2014. And then for those of una wey start with us from that very moment, una know as we actually dey drag am that time wey be say me, because of say we get one past leadership then, when I mean the past leadership, talking about the leadership of the former presido, President Goodluck Jonathan. A lot of things come dey happen that time wey be say I come take my stand say we wanted a new government. In fact, we want a new government. Come stand on the side of APC. And my brother here come still stand on the ground say, look, we can get it better. PDP can correct their mistakes. Na like that, memory lane. We don come see the whole situation. We don enter the new party wey we say we wan enter. And from the new party wey we enter, we don see the good side of am. We don see the bad side of am. Even right now, e just be like say me and now dey join, we dey join mind together, dey join voice together to dey criticize the bad side more because we want make every area of government offer to us, make e dey good. So basically, memory lane, memory lane, memory lane, 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 5 years down the line. No be wetin we go fit forget. And talking about wetin we no go fit forget, make we remember say the fact say una go on una television by 6:30. Make we even remind them say we started from 10 a.m. For early morning. Early morning. Early morning for 10 a.m. Dey discuss the matter before we come even dey come for night. Like Nkubi, my brother, don talk. The fact say una go on una television now on Monday by 6:30 and una no go see us dey discuss this matter no mean say make una just fold una hand talk say the matter don go be that and Nigeria don finish. We go play the video of President Muhammadu Buhari wey be say he carry the Quran put for him shoulder, come hold the Nigerian constitution, come swear to serve this our country and our country people. We go also show una some pictures of some governors on that 29 too, wey be say dem too take the oath of office and the oath of allegiance. The reason why we wan do this one na to remind una say from today, as e dey hot dey comot inside studio, as e dey hot dey enter una heart, as e dey hot dey comot from una mouth, as e dey hot dey enter una sense, so that una go dey think the right thing, dey ask the right questions, and all of us together go begin dey hold the government accountable. Make we take una back to the Eagle Square on the 29th of May, where President Muhammadu Buhari carry that constitution of Nigeria, hold am for hand, carry the Holy Quran, put am for shoulder, and he come come out, come talk say, he wan raise him hand to swear say he go work for the Nigerian people. Make una listen to the words wey be say he swear that swear. Go ask una sef say, okay o, as he make this swear now, na we him dey swear say him go work for. Yes. And because of say him be Muslim, he swear with the Holy Quran, yes, wey be holy book of the Muslims. How we go take fit hold am accountable to that Quran when he say he believe in and he swear? How we go take fit hold am accountable to the promises wey he make say he go work for we, the Nigerian people? And make una remember, we talk say that day, President Muhammadu Buhari and Professor Yemi Osinbajo, him vice president, dem swear oath of office and oath of allegiance. E also happen for 29 states, exactly, across Nigeria. 29 governors and deputy governors. Also swear. Dem too, dem swear their swear. Say dem go work for the Nigerian people. Remember say government get different level. Remember say government get different organs. As you get the federal, you get state, you get local. As you get the executive, you get legislature, you get judiciary. Make we begin dey know. Know the right place to ask the right questions. Know the right place to channel our grievances and hold government accountable. Exactly. And talking about this thing, I mean, and then make we also remind us say this one we dey talk about no be about this second time wey Oga President. Na when he first enter for 2015, and when he first enter, na we dey talk about so. And so far so good. A lot of una fit get perhaps good record of say, okay, so far the government has been fair or good. Some go talk say, look o, nothing don dey good about the government at all so far. And if we also take am further, at least we dey bring out gist, the news of wetin dey happen. Whether na the good one o, abi the bad one. That one na better assessment for the Nigerian people to talk say, okay, how does this government fit into the system? Shey dem try so far, abi then their score mark e dey very, very low. But then, if we also look am, we don also get issues wey be say at least, wey be say people no too dey happy with. And they also talking about am, we go also further talk about the dramas wey happen between the legislative and the executive for the last executive, that is for the last assembly as well, the eighth assembly, between the executive and the legislative as well. And because that one also affected a lot of system for the government. Well, just as we talk, make we play una this video of that inauguration, of that swearing in wey Oga Presido swear in for 2015 when he first enter. Oath of Allegiance. I, I, Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari, do solemnly swear do solemnly swear that I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, and that I will preserve, protect, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. And defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. So help me God. Oath of Office of President. I, I, Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari, do solemnly swear do solemnly swear that I will be faithful that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, to the Federal Republic of Nigeria, that as President of the Federal Republic of Nigeria, that as President of the Federal Republic of Nigeria, I will discharge my duties I will discharge my duties to the best of my ability, to the best of my ability, faithfully, faithfully, and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, and the law, and the law, and always, and always, in the interest of the sovereignty, in the interest of sovereignty, integrity, integrity, solidarity, solidarity, well-being, well-being, and prosperity and prosperity of the Federal Republic of Nigeria, of the Federal Republic of Nigeria, that I will strive that I will strive to preserve to preserve the fundamental objectives the fundamental objectives and directive principles of state policy and directive principles of state policy contained in the Constitution contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest that I will not allow my personal interest to influence my official conduct to influence my official conduct or my official decisions, or my official decisions, that I will, to the best of my ability, that I will, to the best of my ability, preserve, preserve, protect, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will abide that I will abide by the code of conduct by the code of conduct contained in the fifth schedule contained in the fifth schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that in all circumstances that in all circumstances I will do right I will do right to all manner of people to all manner of people according to law, according to law, without fear or favor, without fear or favor, affection or ill will, affection or ill will, that I will not that I will not directly or indirectly directly or indirectly communicate communicate or reveal to any person or reveal to any person any matter any matter which shall be brought under my consideration which shall be brought under my consideration or shall become known to me or shall become known to me as President of the Federal Republic of Nigeria, as President of the Federal Republic of Nigeria, except as may be required except as may be required for due discharge for due discharge of my duties as President. as my duties as President. So help me God. So help me God. That na where President Muhammadu Buhari bin carry the Quran put for him shoulder, carry the Constitution of the Federal Republic of Nigeria to do wetin oyibo dey call oath of office and oath of allegiance. And this one happen on the 29th of May, 2019. As against the initial talk, we talk say we wan play na the video of 2015. Well, na the one wey just happen, na we play una so. And also moving forward, well, before we go move that forward, be like say we go drink water first. Make we go drink water. While we drink water finish, we go come. And when we come, we come move that forward. We wan move forward. We dey come. Welcome back to As E Dey Hot. Ezugu Chukwudi Anukubi dey inside studio, and we don tell una say, As E Dey Hot o, based on the way wey things dey, our people wey dey for house, una no go vex for us. Let As E Dey Hot be in your minds, make e dey your heart, make e dey your mouth, because na you go dey talk the matter. For those of us wey dey always dey talk true on top of As E Dey Hot, those wey be say bin dey fight us that year. Are you all right? Are you all right? Ah. People, those wey dey fight now, unto wetin now? Who you be? No, but you bin dey antagonize me that year. I dey antagonize you. Unto say the government of that time, dem no too serious that time. No, but na you say if dem change the thing, e go better now. Na what, that was what you said. Shebi na change we. Ah, wetin happen? Be like say, see, na the whole essence of our fight that time be this. Wey I stand on this ground, wey him stand on this ground, broom, umbrella. But from all indication now, we go swap. Hold on to the broom while I hold on to the umbrella. Ah. Wetin be ah ah? Take. Na you go dey control this one, na make me dey control this one. Nkubi, you carry broom dey give me. Ah, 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 aren't you a citizen of broom? Aren't you a citizen of broom? You no like broom? Make me, I go hold on to this one because this one sef, e get levels. You know wetin even funny pass? Wetin funny? You for add packer to this broom. No be packer. Because as you dey like this now, I fit sweep you comot inside You know, you go sweep yourself first. No, na you I go sweep now. You go sweep your, then I go take this one dey shield am. How you go take am dey shield am? Dey shield am. How you go take am dey shield am? Dey shield am. No open this. If that thing chook me for eye, if that thing chook me, shield am. If that thing chook me for eye, now you go get problem. You wan fight trouble. If that thing chook me for eye, now you go get problem. I go shield am, nothing. Nothing. See wetin you dey do for national television. So? Carry broom come show, dey talk say this thing. Which people this broom don help? Which people this umbrella don help? I should be asking you that as well, because I should be asking you, no be you carry broom give me? No be you dey talk say broom, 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 we go sweep Nigeria. You come carry am come give me now. Since we don realize say the broom no dey too work effectively. Come dey carry umbrella. Who umbrella don help? E no help anybody, but make I still hold on to the umbrella. I no fit carry the whole thing give you now. E go be overload for you. We say make we no fight today, you come again, we fight. What is your problem? Na why dey raise your voice? Under this thing, hide broom, come out, come bring am out again. You and who get this plan to carry broom and umbrella come on top of show? Eh? You see why Nigeria dey where e dey? Una go dey hide things. Na so una go dey hide money. We no dey see money. Money wey una suppose put for healthcare, una go hide am. Money wey una suppose put for security, una go hide am. Then una go come bring the thing out. You no go blame the people wey bury money, wey hide money for different accounts for abroad. You no go dey blame them. Na me you come dey face, abi? I be one of them. I dey one of them. Because we know them o, we know the people wey dey put, wey dey transfer money, dey go put am for abroad. People wey dey bury money underground. Our people wey dey for house. No come dey blame me here o. Because just dey raise voice, just dey raise voice dey give me unto wetin na. Today, we all talk na the last day. Instead make we happy, make we rejoice. Even though we know say I no happy at all. Wait, wait. Why e be say na when I bring my own voice down, you come dey raise your voice? Why no go raise? You think say na only you fit raise voice? Why you go dey raise voice? Oh, Chukwudi, ah, if not because I don calm down, this journey wey I go make me calm down. You know me. You don chop money, no wonder you calm down. They don give you money, no wonder you calm down now. I no collect any money. You wey you always dey vibrate before, like old phone. I no collect any money o, Nigerians. I no collect any money o. Nigerians, I go give una Nkubi phone number before the end of this show today. Make una send am WhatsApp message. He must share una own money give una. You no fit try am. What about the meeting wey you go? Chukwudi, the meeting. The picture wey we see you. The picture, the people wey we see you with inside picture. Carry the picture present to them o. Carry am present to them o. You dey no talk. I tell you, you go show them that picture. If you no show them, me I go enter one. We go keep this thing down. Keep am, keep am, keep am, keep am. Make we talk, talk wey go move Nigeria forward. What is it, sir? Our people wey dey for house, una see say we carry broom and umbrella come. If you check the two major political parties and their logo inside this country, broom na for APC, umbrella na for People's Democratic Party. The reason why we carry these two things come na to show una say, as Nigerians, sometimes we dey let the way we dey reason Nigeria matter, allow broom sweep cover our brain, allow umbrella spread cover our brain. We no dey look the matter the way thing take be. If you check the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, whether you like am or not, if you wan enter inside public office where dem go vote for you, you must be member of politic party. Yes. But make we ask ourselves, shey na about the politic party abi na about the people wey dey politic party? If we check the history of political party for this country, since the first party for this country, NNDP, under Sir Herbert Macaulay, make we check whether people wey dey enter political party don different or na the same set of people dey enter political party. Oh. E just dey be like say political party dey change name, but the people